الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمهم الله ونفعنا به وبعلومهم في الدارين، آمين. Dan ketahui olehmu bahwasanya barang siapa menyangka ia akan badannya berlumur dengan dunia dan hatinya kosong dan bersih daripadanya, daripada dunia, niscaya telah menipu akan dia oleh syaitan. Ada sebahagian manusia, mereka menyangka, ini sangka yang salah. Bagaimana sangkanya? Dia menyangka bahwa dia punya hati bersih. Bersih daripada dunia, bersih daripada cinta lawan pangkat, bersih hatinya daripada puji manusia dan sebagainya. Nah, sangkanya itu adalah sangka yang tertipu. Kanapa jadi tertipu? Urangnya jahil, kada beilmu. Urangnya kada beilmu. Urangnya kada soleh. Urangnya kada alim. Cuman bapakaian nang kaya urang alim. Itulah yang terjadi di akhir zaman kena. Sekolah pondok pesantren kada pernah. Cuma maaku jadi ulama. Ini yang terjadi sudah sekarang. Lalu inya manyangka bahwasanya hatinya bersih daripada dunia, padahal hari-hari adalah niatnya untuk dunia. Nah, ini orang tertipu. Siapa yang manipu? Syaitan yang manipu. Bila dihadapkan dengan dunia, mereka mencintai dengan dunia. Kada sedikit cinta dengan pangkat melupakan ibadah kepada Allah, ya kalo. Cinta dengan harta benda melupakan ibadah kepada Allah. Ujar inya bakisah, aku kada cinta nya dengan harta tu. Aku kada cinta nya dengan pangkat, tapi pangkat itu terus dikejar, dunia itu terus dikejar. Jadi kata-katanya itu adalah kata-kata yang menunjukkan orang itu tertipu hatinya oleh syaitan. Nah, itu. Jadi kada usah bapandir kita. Bila waktu baibadah, sampai baibadah kita. Bila waktu kita bausaha, bausaha kita minta. Kada usah gin bapadah aku jar, kada lagi sudah bausaha. Aku handak di kamar haja lagi bajikir ai. Makan batu kah? Nah, aku pokoknya handak bajikir aja, kada handak aku kawin sampai ke mati ai, kada bisa kajung kan nang itu. Nah, itu ngarannya ditipu oleh syaitan. Alim kada, lain urang tu alim. Nah, ini kada alim. Sakalinya di dalam kamar tadi kada bajikir, mahayal sakalinya. Nah, apa ada. Jadi jangan tertipu, makanya balajar ilmunya dahulu. Banyak ulama yang kada manikah, kada kawin sampai meninggal dunia, tapi ulama sidin sibuk ilmu dan ibadah. Sidin alim, lamun balum alim jangan handak mangamar. Kalau pina tuyul datang, gundul kepalanya, bukah. Ah, ada kalau ini kadada lagi urangnya umpat mangaji nih. Ada dahulu. Sidin nih mangamar aja gawian, siapakah malajari ilmu. Kada ada handak bagaul lagi. Batukang ampih, badagang ampih. Baapa di rumah, baibadah ja di kamar. Handak anu nih, handak mambuang dunia, buh hebat kalo. Dunia handak dibuangnya di kamar ai. Datang jin, Pak Jali ai. Talunjuknya ni ja nah ganal pada pisang, anu, pisang susu. Bukah! Tambus lawang kamar. Mai ganal banar talunjuknya nang kaya pisang susu tu nah. Kaya apa ganalnya urangnya. Lalu kuciak-kuciak, "Tolong, tolong, tolong." Kan? Lalu stres. Kujuk ka ulu, kujuk ka ilir, tatawa di bawah pohon jambu, kan. Apa habar? Datang bininya, guru. Guru tarus nang kaburukannya. Padahal kada pernah mangaji lawan guru, kada. Anu, guru ai, ulun batakun, laki ulun ni baibadah. Wih, baibadah hebat laki pian tu. Batukang ampih, badagang ampih, makan pang masih haja, kalau ampih jua makan. Jadi Allah Ta'ala. Anu, kuciak-kuciak banyak malam. Nah, kanapa? Ih, sakalinya handak mambuang dunia. Bah, mangaji kada sampai 2 tahun, urang bapuluh tahun mangaji sampai alim. Ini kadanya satahun 2 tahun, ada nang 3 bulan aja sudah martabat nang katujuh, sudah kali nang ka langit nang katujuh sudah tarabang. Hebat gurunya. Nah, lalu ai baamal, bajikir, oh, bajikir. Datang si jin, bukah. Hah, dengan jin aja takutan, apalagi nang malaikat Mungkar Nangkir. Tu ciri urang kada beilmu tu. Kada cukup lagi untuk kita menyendiri di kamar tu, terkecuali kita bujur-bujur ilmunya. Jangan handak basembunyi-basembunyi dahulu, hadang dahulu. Untung kada gila. Musti bapacul salawar neh. Apa? Anu jar, guru ai jar, katinggian belajar sifat 20, mana ada. Urang belajar sifat 20 tu kada mau gila. Urang belajar tasawuf kada mau gila. Nang seikung aja diingati mau lah gila. Kalau dunia masih banyak, balum cukup ilmunya, lalu handak matasawuf. Kalajuan, lalu stres, lalu gila. Kada ilmu sifat 20 tu nang manggilakan, kadada. Urang belajar ilmu tu banyaman, banyaman, banyaman. Kadada basusah, basusah, apalagi sampai gila. Itu tasalah tu mancari guru. Siapa garang gurunya kada tahu ja. Cuman jar bilanya malam anu kadada di rumah sampai subuh. Nah, pangajian sampai subuh. Ada tu nang malajari kaitu. Nah, jangan umpat nang umpat di sini nih. Bilanya pian handak umpat di sini, jangan umpat di lain. Kena di lain umpat, di sini umpat, gilanya kena di wadah ulun kena. Dipadahkan ulun malajarkan ilmu sasat. Itu nang terjadi dengan Abah Guru Sekumpul bahari di Karaton. Abah Guru Sekumpul tu nah dipadahkan urang malajarkan ilmu sasat. Kenapa tuh muridnya ada gila? Pada murid ini kada umpat mangaji, pas kebetulan duduk aja mangajinya di lain. Apalagi batangah malaman, subuh hanyar bulik, sembahyang subuh kada, bacari kada lagi, badagang kada lagi, bausaha kada lagi, bakabun kada lagi, maungut aja di rumah. Maungut nah aja, nangapa nang dipikirakan? Sembahyang kada. Ini tertipu, sangkanya sampai. Padahal bajalan-jalan gin kada, masih duduk haja di situ. Nah, sangka ini sebenarnya adalah tipuan syaitan. Bujur-bujur mangaji tuh. Kada usah nang pina aneh-aneh mangaji itu, mangaji nang umpat urang biasa aja. Jangan pina maaneh-aneh. Kena matinya aneh jua hakun lah. Urang ada nang datangnya manyumbayangakan napuk liur. Maaneh-aneh pang jua ilmu. Nah, terutama belajar sifat 20, belajar tasawuf, hati-hati, ya kah? Nah, mintu. Itu tipuan setan. Setan luar biasa menipu. Merasa sudah sempurna ilmu, lalu baamal. Maka ujar Nabi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Utlub, utluba, utlubu, utlubul ilma. Tuntut tarus manarus sampai ke mati. Jangan sampai parasa sempurna, ampih mengaji, beuh, unda sudah tamat sudah, jar. Mau tamat, mengaji tamat, sembahyang tamat, tamat barataan. Nah, tasalah nih. Kada kaitu guru-guru kita, guru-guru kita sampai ka mati duduk di majelis ilmu. Hati-hati bilanya handak mangamar tuh, hati-hati sorangan. Datang kana jin tuh, maka ganal banar urangnya jin nih. Lamun kurang-kurang ilmu, ya nang hancur lawang kamar tadi bukah. Kuciak-kuciak minta tulung, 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 inya ada jinnya. Makanya jar Abah Guru Mahjuri di dalam pagar, bila kita baulah kamar khalwat tuh ada bacaannya khusus untuk mamagar, dan tidak bisa kita menyuruh tukang, pajali ai. Kita sorang manggawinya, ada bacaannya, mancatuk pakunya ada. Kada nang minta ulahkan tukang. Tukang ni urang kisah, tukang pangisah. Kam tahu kah jar si anu tu jar makhalwat sudah. Oh. Jangan ada nang tahu, berarti kita baulah sorang. Baistilah tukangnya 10 pulang baulah kamar, padahal satu kali dua aja. Supaya diketahui urang sakampungan, unda mawali sudah. Nah, kita baulah sorang. Dipagar supaya jin tu kada kawa masuk. Ada bacaannya. Kada nang asal-asalan. Cuman kada diparintah lagi kita sampai ke situ. Kita diparintah hanya berzikir tarekat. Sambil kita memperdalam ilmu. Dahulu kada ada lagi kita disuruh bakhalwat tuh. Balum lagi. Kada gagampangan, kita sorang manggawi bagamat, manggawi pas mahadapnya ka kiblat. Jadi banyak kita masuk tuh bahadap ka kiblat, satinggi-tinggi awak kita, salebar kurang labih awak kita katika kada duduk. Kan? Banyak sujud sampai ka muka situ. Kada nang tiga kali ampat kamar khalwat. Kulkas ada, AC, anu, belenjo, kacang, banyu panas, gula, kopi, susu. Itu urang anu, urang di hotel. Kada ada napa-napa, hanya Al-Quran di situ, tasbih. Ini langkap, bah. Sakali kaluar balamak sakalinya, bah. Arah sakalinya. Ada aturannya. Nah, itu urang tatipu kena. Maka sudah beberapa kali kita di sini nih, salawasan ulun di Gang Haji Junet, di banyak sudah nang datang tuh. Nang bini nih maadu, laki nih pina kuciak-kuciak. Laki nih pina aneh. Nah, kada kalajuan ngarannya nang itu. Di mana garang mangaji? Tuh ada tuh mangaji di lain tuh. Nah, ulun suruh bahari tu umpat ka sini, alhamdulillah, pina bawaras-bawaras. Kenapa jadi bawaras? Jinnya bajauh inya. Takutannya di sini. Nah, ini ada jinnya. Banyak sudah nang ulun tamuakan nang kakaitu tuh. Jadi hati-hati kita baamal, ya kalo lah. Jadi kita baamal, makanya ulun di sini nah amal ibadah tuh ulun kada maijazahakan didatangakan gurunya, gurunya masih hidup. Jadi ada pertanggungjawabannya, mulai membaca Yasin, Tabarak, sholawat, bajikir. Kada mudah itu. Apalagi mambaca-baca aja, tukar buku dibaca-baca, diamalakan seorang, ya Allah ya. Gurunya siapa? Itu karena bisa maubah, karena nang biasa menjadi kada biasa. Kita tuh biasa aja menjadi kada biasa lagi. Model ada perubahan, perubahannya ini aneh. Nang biasa badiam, sewaktu-waktu haja bapandir. Bilanya penting hanya bapandir. Ini bapandir tarus sampai tangah malam bapandir, han. Aneh kalo. Urang guringan ni bapandir tarus. Siapa nang dipandiri itu? Itu berubah ngarannya. Mestinya kita tetap kaya biasa aja. Maranyau jar urang Banjar. Urang guringan tengah malamnya bapandir. Siapakah pina rami? Tatawa kena. Sorangan tatawa nih. Bah, itu berubah ngarannya. Kita jangan berubah. Kita tetap kaya biasa aja. Jangan berubah. Lamun urang pana kada kaitu. Urang pana kada kaitu. Ini lain pana nih, ini panau. Panau ngini. Nah, lebih lima sudah nang datang ke rumah kita. Cuma inya mangaji di lain. Cuma bininya nih maadu ka kita. Coba cari-cari pang bukunya tuh, nah inya belajar tuh. Kalau pina ada catatannya. Sakalinya dibawakan uma kajian jadi Allah Ta'ala. Han, ilmu. Ada nang rakamannya, ada nang catatannya. Mangaji tuh sambilnya mancatat. Cari pang, nah suruh biniannya cari pang. Kalau pina ada catatannya, kita handak melihati apa nang dikajinya. Cucuk haja handak jadi Allah Ta'ala. Kayapa kada gila? Handak jadi RT aja bisa gila, apalagi jadi Allah Ta'ala. Maka tetap pilih. Handak jadi Allah Ta'ala, ya Allah. Jadi hamba aja. Nah, jadi kita melihat catatan-catatannya tuh, nah, bakasnya belajar. Cuman di mana belajar? Ujar nang bini kada tahu jua aja, cuma subuhnya hanyar bulik. Nah, subuh hanyar bulik. Sian bini kadinginan. Ini banyak sudah. Makanya beberapa kali kita pengajian lagi di rumah, pina ada urang mangaji umpat, ini pina lain urangnya, nah sakali sudah kita perhatiakan. Nah, dua kali, yang ketiga kali kita datangi, pian di mana bediam, ditanyai, ini pina lain, pakaian pina lain, hibak galang bahar sampai ke batis-batis. Cincin lima, nah, tuh, dua, tiga, ampat, lima. Tuh, dua, tiga, ampat, lima, nih lain nih. Kita sebuting jua cincin, paling banyak dua, tiga, supan makai. Lagi sampai 10. Galang pulang. Kita tanyai. Nah, pian di mana ada mangaji selain di sini? Ada di wadah si anu. Oh. Nah, pian lah, lamun handak mangaji di sini, pian ampih mangaji di situ. Kita tegas aja. Karena gilanya di wadah kita. Lamun pian kada handak ampih di situ, pian jangan umpat di majelis ulun nih nah. Jangan umpat mangaji di sini. Batagas aja kita, pengalaman Abah Guru Sekumpul pian, kasihan sidin. Ada nang manatap di sini, nah, ada urangnya sampai wahini nih. Ada nang kada muncul lagi, berarti inya mamilih di sana, bagus aja. Karena jinnya tuh harat. Kada nang jin-jin biasa nang itu. Mun kurang-kurang gurunya gin taambung. Nah, jadi bamasalah ngarannya tuh. Ilmu tuh kada sesuai dengan syariat nang dicontohkan oleh Rasulullah tuh nah. Banyak sudah kita nang kita tanyai ini pina lain tuh. Mun bubuhan kita paham aja sudah ya kalo. Ini pina kada pernah umpat, sewaktu-waktu aja ada. Pernah nyai. Kada gagampangan. Pina kerikis-kerikis nah jar. Ada kerikis-kerikis, nah ngapa kada kerikis nah? Pina aneh-aneh banar. Nah, itu kita hati-hati mangaji ini, baik-baik mangaji, di mana kita mangaji di situ bujur-bujuran macam-macam ngalih. Karena sabda Nabi kita, "Innama masalu sahibid dunya kal masyi fil ma, hal yastati'u alladhi yamshi fil ma alla tabtal qadamahu." Hanya saja bandingan yang mempunyai dunia seperti yang berjalan pada air. Adakah kuasa yang berjalan pada air bahwa tiada basah oleh dua tapak kakinya? Dan diceritakan daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Jadi orang yang belajar ilmu, kemudian diamalakan ilmu, maka orang itu mesti merasakan lazatnya ilmu. Bila inya balajar ilmu tapi kada diamalakan, kada marasa lazatnya ilmu. Contohnya, orang bajalan di air. Orang bajalan di air. Orang bajalan di air itu pasti tanggalam. Ya kalo? Jarang urang tu timbul, mun timbul kodok ngarannya. Ya kalo, lain manusia. Kodok ngarannya. Berarti selama kita manusia, maka bila kita belajar ilmu, kita amalkan, maka kita akan merasa lezatnya amal tuh. Karena berdasarkan ilmu. Tapi lamun kita ini lain pada manusia, nah, lain pada manusia. Ada lain pada manusia. Sifatnya kah nang kaya binatang. Rakus banar, handak seumuran jadi lurah. Handak seumuran jadi anggota dewan. Handak sampai ka mati. Itu ngarannya urang nah bersifat dengan sifat binatang, ngarannya itu bersifat-sifat hewan gitu. Mun manusia kada kaitu. Nah, berarti urang itu tertipu ngarannya. Makanya dibatasi urang jadi pegawai umur sekian tahun, jadi anggota dewan umurnya 5 tahun sekali, ya kalo tak bisa dipilih urang, bisa kada. Kaitu. Itulah perumpamaannya dunia. Jangan sampai kita tertipu dengan dunia tuh. Ketika kita sehat, tidak selamanya sehat. Sewaktu-waktu kena bisa sakit. Tidak selamanya kita kaya, sewaktu-waktu bisa kena kita jatuh, ya kah? Artinya miskin. Itu dunia ngarannya. Kada kawa kita mempertahankan sampai ka mati. Karena sesuatu dunia itu nya berubah-ubah, ya kalo? Hah? Berubah-ubah. Nah, jadi jangan sampai kita tertipu tuh, nah, jangan. Anu, sakit pikiran kita kena, ya kalo? Sakit pikiran kita. Maka banyak pikiran ni sakit, nah, awak sakit umpat. Ya kalo tah? Pikiran. Jadi pikiran kita ini kita jaga, selalu zikir, hati kita selalu zikir kepada Allah. Lah, bilanya kada sakit kita pikiran, maka garing awak kita kena. Memikirkan sesuatu yang sebenarnya itu lain perbuatan kita. Mintu dalam ilmu tauhid tuh. Itu adalah fa'il Allah, perbuatan Allah. Lalu kita umpat-umpat memikirkan, uyuh ai kita. Kada mampu kita umpat memikirkan tuh, kada mampu. Karena itu perbuatan Allah. Kada mampu kita. Kita diberi oleh Allah untuk memikirkan, tapi dibatasi oleh Allah. Jangan pian handak memikirkan aras, langit pertama aja pernah kalau kada pernah manjajak pian. Ya kalo, apalagi aras, apalagi kursi, apalagi lauh, apalagi kalam, apalagi mustawa. Ya Allah, ya. Jadi kita disuruh kepikir, tapi batasannya ada. Ya kalo, sesuai dengan kemampuan-kemampuan kita. Lamunnya kada, kita tertipu lawan dunia. Artinya kita memikirkan sesuatu yang kita kada mampu, hanya kita membuat pikiran. Pikiran kita tuh awalnya rusak jadinya pemikiran tuh. Jadi tugas kita tuh beribadah, nuntut ilmu, beribadah, nuntut ilmu. Bila sudah nang dua macam tuh, apalagi bausaha, bausaha. Nah, mintu nyaman aja kalo tah. Kesimpulannya tuh kaitu tah. Nah, mintu. Lamun kawa masih bausaha. Lamun kada kawa lagi bausaha, awak garing. Ilmu lawan ibadah tadi pulang. Nah, ilmu lawan ibadah tu pulang, bilanya urang sakit tu kada pol lagi gawiannya tu sudah. Palingan lima waktu aja lagi, ya kalo? Nah, mintu. Manuntut ilmu pang kada kawa lagi setiap malam. Kada kawa lagi seminggu sekali, sabulan sekali pulangnya, bauyuh awak tu. Tapi nilainya tetap diberi oleh Allah. Seperti full ketika kita mengerjakan ketika sehat. Jadi sakit kita, ya kalo, itu dunia, sehat kita pang dunia jua, ya kalo. Ketika kita sehat, kita full beribadah, ketika kita sakit, kita kada full lagi beribadah. Cuma pahalanya tetap full diberi oleh Allah. Itu ngarannya dunia. Dunia yang diniatkan untuk akhirat. Lamun pian bausaha, pian bagawi. Bilanya pian waktu sehat, banyak penghasilan. Tapi bilanya kita kada lagi sehat, badikit lah. Badikit. Kada nang hakun pang urang manggaji 30 hari, bagawinya 2 hari. Ya lah. Tapi kalau Allah Ta'ala tetap dibari. Han, jauh kalo bedanya dengan dunia. Kita di dunia, mun kita waktu sehat, full begawi, full jua gaji. Tapi ketika kita sakit, Kita kada full, maka gajinya pang kada full jua, palingan bulan nang ini nah, mun bulan dudi sama dengan bulan nang ini, bulan dudi kada digaji urang lagi, malahan diampihi urang. Nah, itu dunia. Nah, jadi mumpung ketika kita sehat, kita bapul beribadah tuh. Kena ada waktunya sakit kena, tapi tetap diberi Allah nilainya seperti kaya sehat. Nah, paham lah sudah tuh? Jangan tertipu kita. Tertipu tuh menunda-nunda, menanti-nanti, kena, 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 kena beribadah. Nah, iya am nasib am sudah. Ya kah? Sama bini-binian. Bini-binian ini pian lah. Inya 30 hari itu setengah bulan suci, setengah bulan kotor. Kan? Berarti lamun inya haid itu nah setengah bulan. Berarti inya kada sembahyang kalo? Kada sembahyang kalo? Nah, itu pang bersih setengah bulan. Berarti setengah bulan aja inya anu ibadah. Setengah bulan tuh kada beribadah. Kan? Apabila inya jaga waktu inya bersih itu inya beribadah, maka ketika dia datang haid, itu tetap diberi nilai beribadah. Kada nang Allah mengurangi pang. Kenapa? Karena haid itu ujar Allah, ya kah, kada boleh sembahyang. Tapi dapat nilai tetap ibadah ketika inya sehat, ketika inya suci, inya sembahyang. Nah, itu untungnya bebinian. Jangan dipadahkan pian bininya kada beribadah, itu kada dapat pahalanya, tetap dapat pahala. Asalnya beribadah ketika inya suci. Lamun ketika suci kada beribadah, datang haid kada beribadah, nah jadi setan am nang itu. Jadi hantu am. Mau kada mau dah, berarti full sebulanan kada beribadah. Sampai setahun, sampai 2 tahun, sampai ka mati, nah mati jadi hantu. Mati jadi hantu nih. Karas, hanya setengah jam mati karas sudah. Urang sehari semalaman lamah awaknya, setengah jam ja karas sudah. Kada sing ibadahan sama sekali. Nah, ini hebatnya pian Allah menjadikan bebinian, bebinian dapat nilainya ibadah. Sarapannya kada beribadah, inya kada beribadah ini karena parintah, belinya beribadah malahan badosa. Nah, itu untungnya. Lamunnya seminggu, seminggu inya kada beribadah. Tapi ketika inya bersih tadinya beribadah, maka nilainya diberi tetap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inya itu di dalam ibadah. Han, untung bebinian tuh, lalakian pul. Karena lalakian ini kadada haid. Lamun ada keluar darah tuh lain darah haid ngarannya, itu darah kecelakaan bener aja. Tahantup apakah si suanang nang itu? Jangan dipadahkan aku haid ja. Bih, haid datang di mana? Ya kalo. Nah, kemudian diceritakan daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah ini minantu Nabi, halaluha hisabun wa haramuha annar. Nah, perhatikan yang halal ujar Sayyidina Ali daripada dunia itu sebab lagi disiksa, dihisab, diperiksa pada hari kiamat. Dan yang haram daripadanya sebab bagi siksa api neraka. Yang halal ujar Sayyidina Ali itu dihisab. Mun kada halal pang haram. Nah, nyata sudah siksa. Jelas ya sudah tak? Nah, jelas sudah. Artinya dunia ada yang halal bendanya, ada yang haram. Dunia. Dunia ada pekerjaan itu haram, ada halal. Pekerjaan yang halal hasilnya halal. Pekerjaan yang haram hasilnya haram. Kita kerucutakan, halal itu dihisab, ditanyai, apa usaha ikam? Halal. Misalnya badagang. Kemudian lamun haram pang, sakalinya badagangnya bajualan sabu-sabu. Nah, jatuh kepada siksa dunia. Nah, dunia, nah, dunia. Nah, halal haram. Usaha nang halal hasilnya halal. Usaha nang haram hasilnya haram. Pakarjaan dunia, pakarjaannya halal hasilnya Halal pekerjaan tadi. Pekerjaan yang haram hasilnya ha? Yang halal dihisab. Dihisab artinya ditanyakan usahanya seperti apa. Allah nang mananyai, kada kawa dusta lagi kita. Nang haram bang, siksa, kada ditanyai lagi, lempar langsung ke dalam neraka. Ini nang halal itu dihisab. Han? Kaya apa lagi Allah tuh bagusnya lawan kita supaya kita salamat. Biar kada tapi banyak baisi harta tapi halal. Nah, ini makanya kita perlu bertanya, bila kita berusaha kira-kira halal kah nang ini, haram kah? Bilanya halal ditanyai karena oleh Allah, jawabannya sudah tahu kita. Lamun haram bang, nah, siksa amam, masuk ke dalam api naraka. Nah, mudahan usaha kita halal, mudahan gawian kita halal. Nyaman kita makan nang halal tuh, mun nang haram gelisah, kada mau pintar, kada mau soleh, kada mau rajin beribadah. Tamakan nang haram, jangankan nang haram, nang subhat gen sudah kada tapi nyaman, apalagi haram. Nah, kita meminta lawan Allah, jangan lupa berdoa minta rezeki yang halal, nang halalan thayyibah. Ya kalo tuh? Mau kada mau kita, lamun kita kada tahu menilai halal haramnya, batakun lawan guru. Jadi kita ini kada kawa memusuhi guru tuh. Mun kita memusuhi guru, bah, cagar haram gawian kita. Karena kada ada tempat kita bertanya. Mun kita bertanya lawan kawan, kawan ni ih tarus. Inya kada tahu urusannya. Ih, inya kalo apalagi cagar dibarinya. Bah, nasib ja. Padahal nang itu menjerumuskan kita ke dalam api neraka. Mun kita batakun lawan guru, guru menjawab sesuai dengan ilmu. Makanya bilanya pian memusuhi guru, tasalah tuh. Menjauh lawan guru, tasalah tuh. Tasalah banar. Mesti kita mendekat supaya salamat. Salamat itu dengan ilmu. Nah, insya Allah salamat aja kita tuh, lamun sudah kita kaya tahu tuh. Kita habisakan sedikit lagi. Dan diriwayatkan bahwasanya melihat oleh Nabi Isa alaihissalam akan dunia pada rupa perempuan yang tua yang sangat, waduh, atas daripada tiap-tiap perhiasan, banyak banar perhiasan nih. Maka bersabda ia baginya, "Berapa orang suami yang telah berkawin engkau akan mereka itu?" Maka menjawab si dunia itu, "Tiada dapat aku hingga mereka itu." Maka bersabda ia, "Adakah mentalak mereka itu akan dikau atau mati mereka itu daripada engkau?" Maka berkata ia, "Bahkan aku, apa tuh? Aku punah sekalian mereka itu." Ujar si dunia ni nah, berupa nang kaya bebinian, penuh dengan pakaian di dunia. "Berapa sudah lalakian nang mangawini dengan ikam nih, wahai bini-bini?" "Banyak," janya, "pada tuha banar." Itu dunia. Artinya banyak orang tertipu dengan dunia, pada orangnya tuha banar sudah. "Berapa sudah lalakian yang mangawini ikam?" "Banyak," janya. "Adakah nang mentalak?" "Kadada," jar. Pada tuha banar, umurnya 80. Lalakiannya umur 17. Nah, itu dunia tuh. Dunia itu dirumpamakan parampuan yang bersangatan tua, tapi banyak orang yang tertipu maksudnya. Kada mau mantalak, mantalak tuh maksudnya kada mau bapisah. Padahal tuha banar, giginya ompong sudah, kulitnya kariput, matanya kada melihat lagi sudah, telinganya kada mendengar lagi sudah, kulitnya ni kandur sudah, pipi buritnya tuh kimpus sudah, bajalan taundur-undur. Banyak banar urang nang mahandaki. Kada ikam talak-talak kah? Kadada nang hakun manalak ja, kada nang mau ditalaknya. Berarti urang tuh tertipu lah. Titipu. Padahal bidadari uma montot. Bidadari uma bagus banar bidadari. Tapi bidadari ini akhirat. Nang nia dunia. Tatipu kada? Tatipu. Jikanya inya baibadah dapat bidadari. Tapi inya berlempatan cinta lawan dunia tadi sampai kada baibadah lagi, berarti urang tu tertipu ngarannya. Padahal yang dihimahinya Yang disenanginya, yang dicintainya adalah parampuan yang barsangatan tua. Itu perumpamaan dunia. Yang kedua, kenapa dia jadi diumpamakan parampuan yang tua? Berarti sudah tuha banar umur dunia nih. Parak kiamat sudah. Lamun kita mahabisakan kecintaan kita lawan nang sudah tuha, nang parak mati nang ini, berarti kita rugi. Bahkan ketika Nabi kita Isra Mi'raj, Nabi kita itu ada melihat perempuan yang tua. Ketika Isra Mi'raj, bungkuk sudah. Kaya itu nih inya bajalan. Talipat kaya itu nah. Nah, ini ratusan umurnya nih. Nah, kaya itu nah talipat nah, jadi tatunduk kaya itu nah bajalan. Wahai malaikat Jibril, ujar Nabi, siapa perempuan itu? Wahai semulia-mulia makhluk, ujar malaikat Jibril, ketahui olehmu bahwa si perempuan yang sudah bungkuk itu nah, itu adalah perumpamaan umur dunia. Di zaman Nabi, ketika Isra Mi'raj, berapa ratus tahun sudah sampai sekarang. Di zaman Nabi ketika Isra Mi'raj, dunia itu sudah bungkuk, sudah tuha banar. Kira-kira kalau tahun 2020 nih, kira-kira aja handak mati sudah. Sudah sakarat. Di zaman Nabi sudah bungkuk, coba pian bayangkan. Ini 1000 sudah, 400 berapa? 41. Wah, kira-kira nih handak mati tuh, kayapa urang handak mati? Itu dunia. Jadi lamun pian berlebihan menyintai dunia, kada sembahyang, kada beribadah, kada, pian rugi. Dunia ini parak hancur sudah, cuman balum lagi. Nah, mintu. Lihati sarbanya sudah. Gunung hancuran sudah. Nabi memadahkan, gunung kena hancur. Nabi sudah madahi, nang di dalam parut bumi kena keluaran. Air kena lebih tinggi daripada daratan, sekarang sudah tinggi nih. Nang, anu, air nah bumi sini daratan. Mun Allah menyuruh dengan kun fayakun, habis kita dah. Kita di bawah sudah posisinya. Kaya apa lagi? Gunung-gunung kena malatusan. Gunung api. Anak membunuh mama. Anak membunuh abah. Cucu memperkosa nenek. Neneknya tuh nah diperkosanya. Sudah ada semuanya kejadian nih. Cucu menggorok, nah ada nang hajan nah. Neneknya digoroknya nah. Kelihatannya kucing jar. Digoroknya nah. Itu sudah disebutkan oleh Nabi 1000 lebih tahunnya. Sekarang di zaman kita ada, di zaman Nabi kada ada. Di Nabi kada ada. Berarti tuha banar sudah dunia nih. Mun kita berlebihan, berlebihan mencintai, kita rugi. Ayo berusaha, silakan. Tapi ini untuk ibadah, kada melarang. Tapi ini untuk ibadah, ingati. Untuk semata-mata dunia rugi kita. Rugi kita. Kada tahu, kada lawas lagi umur dunia ini, ini perumpamaan contohnya tuh. Maka bersabda Nabi Isa, tercengang aku bagi sekalian suami engkau yang tinggal. Betapa tiada mengambil teladan mereka itu dengan sekalian suami engkau yang dahulu. Kenapa kada maambil nang dahulu? Nang dahulunya kada maunya mencintai. Inya mantalak lawan si bibinian nang tuha tadi, aku mencari nang anum ja, ya kalo tuh. Berarti menunjukkan orang-orang dahulu kuat imannya kepada Allah. Mereka lebih mengutamakan akhirat. Dunia dicari jua sekadarnya aja. Sekarang terbalik. Sekarang orang kada mau berpisah lawan bibinian yang sudah handak mati nang ini. Malahan behimatnya mencintai, ditalak kada mau. Itu gambaran orang di akhir-akhir ini kebanyakan cinta lawan dunia. Coba lihati pian. Orang jadi pejabat, handak jadi pejabat tarus. Lihati sekarang. Mati-matiannya kaya apa caranya, dengan cara yang haram kada digawinya. Bukti sekarang. Orang nang handak sugih luar biasa, hakun aja inya mengerjakan yang haram. Di akhir zaman nih, kaya apakah supaya ia sugih, padahal kasugihannya sumbernya daripada haram. Inya kada peduli dengan haram itu di akhir zaman. Berarti rugi kalo? Rugi akhir zaman. Nauzubillah min dzalik. Nah, itu yang terjadi sudah sekarang. Nah, mudahan kita diselamatkan oleh Allah. Maka bujur-bujur baniat kita, niat dunia kita untuk akhirat. Jangan sampai untuk semata-mata dunia. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana ya Karim, Rabbana ya Rahim, Rabbana ya Arhamar Rahimin, Maulana ya Mujib, ya Ahad, ya Ghalib. Tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina wal muslimin karim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah wa syukrulillah. Ajan dulu. نور المصطفى، نور المصطفى، ملأ الأكوان، ملأ الأكوان.